Ing misa king lawe, ya pu aliwa, ing misa manlaping ampong arangguren. It is one and the same sacrifice of the Mass. Opu, ne? Malati ya mu ing chapel. Ing chapel a iti sisimbulu ne pu ning, sabi ku pin nandin, ning pagiging metung tamung balayan ning Apung Ginu, one people of God. We represent the whole church. So, kabang si-celebrate taya pu ing misa, si-celebrate taya pu ini in the name of the whole universal church. Na atyu king anggang suluk na pu ning yatu at makasentro pu karin king Vatican City. Ini pu. E tamu pu aliwa. Miyayaliwa mu pung salita ing gagamitan. Itamu Kapampangan ila, Italiano, Latin, English, Chabacano, whatsoever. Pero one and the same sacrifice of the Mass. Kapilan pu mipalyaring makanini na si-celebrate taya ing misa king miyayaliwang amanu. Anya pung umpisa ne pung Giovanni Roncalli, John the 23rd, Pope John the 23rd, na kayabe na pung John Paul the II, meging santu. Manchen pu reni ing aduang pope a reni, mayayaus la pung charismatic pope. Inumpisa ne pung Pope John the 23rd,